wala taqfu ma laysa laka bihi ilm wala takfuru anut sira utawa aja nututi sira tapi tegese aja anut sira janut aja gawe keputusan gawe standar ma ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira bihi kelan napa ilmu kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anhu sanging ikilah kabeh maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kulang mata ing apa pahala nglakoni saulan bihi kelawan ma wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh wa marohin tegese sing duweni keangkuhan dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan iki ngrasa bener dhewe ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong enggak iso jebrono bumi ini. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso jebrono sira al ardh ing bumi. Tafku bahat iku jebrono sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhirah ha ing akhire. Kala tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misale sampean tanglet tapi tidak atas iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, jebule apa yang punya Everest itu dengan jaket. Berarti kowe manusia sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat gantung jaket ngono wae. Berarti selamat gantung barang sepele. Karena kowe mlete tenan kudune ora bergantung barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Jebule ngletek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pangeran nak melahno manusia jan ngoten. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, yang mati ini luwih hebat. Itu tak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mereka Namrud dipateni Jibril, ngeran mah. Gak mutu, mati ini buatan mutu. Orang yang ngelecehno. Namrud niku dipateni, ambek nyamuk, sing lari ku ilang sitok. Orang nyamuk utok, nyamuk lari citok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut citok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara ditrenggi, misale dilinggis iki kok pantes. Pancen dilinggis kok gak lo. Cek iso mlete. Leboni semut citok ning kupinge. Kok perang lecehno tenan. Ya meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut citok gegere gak keran. Jadi pengiran dia sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah di gajah itu gampang, lebih tangguhan. Ada jenderal gajah, be nyamuk ada nyamuk. Padahal jauh ini lebih angel. Bukan, kalau lah bayang no manusia lah nggak pak, gampang. Itu apa pematung ya, mana pematung. Pematung paling canggih saat dunia. Itu matung. Jadi aku gak ada patung nyamuk, gak pusing.
rasa ada contohnya. Lha gimana ada awal nonton bak udotan nyamuk. Itu gajah cek sam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk. Gedene yo padha, desene padha. Rak milih wis 1 juta lah gajah ya karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah ndek belale cek gampang. Gajah belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembane bolong ku belalene nyamuk. Bolong nek ora kesampean. Bolong belalene napa? Ya. Bolong belalene saya sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah nih, lah anak nyamuk cuwili ijek itu bolongin apa belalene. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus barang alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk. Terus cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi itu canggih nyamuk di bang gajah, canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Gue nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Lah nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki ya. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Ade wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Lho to. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo meletek butuh barang ini. Meletek ngono mau diselamatkan sebuah jaket, sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulam. Mulane Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha dikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruhi utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ora oleh boros, ora oleh mateni anak, ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk orang oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kita mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo no'i dari tegesi nasihat.
Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh ahli Makkah hi ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh apa toh apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wa takhodalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kepiro-piro anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Penatung sak tembe sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Awalan yang pengucapan aziman ingkang gede. Maksudnya ingkang gede dosane maksudnya. Nuduh Allah dia anak wedok. Dikat Cina-Cina dewi-dewi ini. Walakot saraf nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah ya pokok anhum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang apa? Hak. Ini kalau terang sing menyangkut nih, sing nopo. Zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan duniawi. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Pulau saya kalian tonggo, jenengan saya kalian tonggo. Tentu orang yang saya kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran man arada apa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum maskur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang ora di dhuwit utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora di dhuwit utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah dimiliki orang soleh, orang dolim juga pun. Lah yang beda ana wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi.
Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten saleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditegir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batalo sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yawmil, dia tidak akan rugi juga tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ra ketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan, tak kei jebule wong iki pancet. Itu paling rumah ponaan nih, rata-rata kenapa di paling nak ngelantar ketun. Cilik tak rumah, gede-gede lalu, wah. Ya karena dia ngrumati dengan kompensasi sosial. Saiki diru, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi, kan logika dagang kan? Cilik tak rumah, ben sebenarnya aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mbelecak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lorong biasa Pak D lorong tua anggere. Orang ngerti komentari ya biasa wong tua gregas. Iya dong mripate kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tua nggih mripate kunang ora lara wis. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tua gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Dadi kiai kudu ngono. Dadi kiai nang rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lebane padha politik, beda kepentingan. Kiai ne P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan. Mare kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Uang ra ikhlas itu mangan hati ngambil kok. Enak ikhlas itu gampang. Lu apa? Ikhlas gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa? Pilihannya wis. Kula bertilapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra kayak Gerindra opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini operasi Sunni, sing Sunni gue ya, mana Islam ras sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura. Innama nut'imukum liwajhillah jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan, ya, sejarah kebanyakan, itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran, mainstream. Ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat, atau ninggone tonggo fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sudah mbek lonte, ulama sudah mbek maling. Wonten mawon ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, di sini ana ulama Bani Israil sugih. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak Kiai. Ini cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekei penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte kuwi perkara entuk awake. Jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte itu untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu.
Iya, ono maling itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita tidak nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah. Kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekah kuning lonte nak menawa dadi tobate. Sedekah kuning maling ya nak menawa dadi tobate. Sedekah kuning wong sugih nak menawa gelem ikhtiar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya rumah candalan, itu paling ngekei mangan di uang jalan, itu nak sing medit, uang makan di uang jajan, itu termasuk dianggap kiai lomo. Nak kiai medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei duit. Itu mungkin dihitung burah terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan tidak isak mono wis cukup, wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, dia ini bayar 600 tahun ngiang kan. Gara-gara orang sopan telung atas itu artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal ora ana balikane blas gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekah wong saleh ya apik, tapi sedekah wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya uang nakal untuk sedekah untuk digunya abu, uang nakal untuk sedekah untuk digu tombok, digu judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakal sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh mesti rataruan. Lho saiki lho ini wacana, lho ora tenan nih. Mulane kiye-kiye saleh mulai dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewa. Akhirnya mau kancanan wong saleh, ya. Mergo gagal tahu kancanan kecil. Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu di orang nakal, kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau toh. Misalnya teng desa mon, sing nakal kelas amatir mawon, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimilakno kancaku. Rene diarani najis. Najis sampai aku moro mamneh, Mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku nakal ngene kok tetap dihormati, tetap apian. Sebelum aku salah, nyongkoku minta aja iku sah. Sebelum dia itu dikampani ya. Mungkin nerimanya urusan hati kan. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, karena hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Betul gak kalau dulu kali Jogo gak belum kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden ketoprak urusan sek kabeh. Ini gara-gara ono susupane wali kan tembangnya ono tembang kalimat podo barang. Kan lumayan numpang liwat dibang sama misalnya alat malahi mbok haram itu ya repot ya nak penyanyi ini serono karwan haram itu saja tidak murni karena musiknya karena kasful au. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik dipakai siapa itu Haddad Alwi orang menjadi cinta Allah cinta Rasul sama-sama alat musik. Lalu kalau buat pendapat jadi sing haram alat musik faktor itu buat pendapat. Karena bagaimanapun haram semujma'ala itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya.
Mungkin itu gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai opik, dipakai hajat alwong, iso nangis. Sopo sing ora haru ataupun nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini tulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi-penyanyi blotor, ya wong sahabat tenan, kriminal kan. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ana wong udo, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik, enggak habat alwi. Lha maksudnya piye to mbah menawa haram? Enggak, nah ini rapopo itu kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dia darahnya nak musik haram itu keberatan. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono opik, ono sulit saja siapa. Beda sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karena kegunaan ya kan. Tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jodosi uang ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hadikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ketika Nabi ayat ti ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun, mosok ti yang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dene digo haram ya dadi itu. Artinya ya, sifatnya barang tuh netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, ngambek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita tidak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung ndak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa ijtihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kalau lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing anda, ora ono sing anda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang nggak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah. Menjadi kekayaan kita. Umpama rano kiai sing gelem kiai ning rutan-rutan. Kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bedino dakwae ning rutan. Orang kiai ning jamaah taklim ta teng budi rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang kerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya bergora anak. Mana bener Nabi Ibrahim dinyak be pangeran. Itu gedeng maksiat perkara ini sitok kok ora maksiat kok mergo ana. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadang. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anak am ta ponam, muga pangeran nyepuro.
Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Ya jalan anak dewa ngiyangi. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngefly. Pangeran takok Ibrahim, "Hei, cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah. Mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja. Ya Allah dipateni dituruti. Orang dipikir pengiran dituruti dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain nyembah berhala ya. Iya him cara kowe pateni mawon. Sing epek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kon mateni anake. Him Ismail itu sembelih pateni. Dipikir Pak Ibrahim. Mulane darane ya mutarwiyah mergo dari pangeran. Him, kowe pas ngongkon aku mateni tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi. Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ora langsung dipateh. Ki ngongkon mateni plang, wong mergo ora anak. Kan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek caca blodor wong nasional. Pusing bapake. Buah bae kuwite nek sak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat e. Ndelok lagu sih seneng foto. Akhirnya gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Lah badhe mau pasut to saiki bodo enggak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin sampe dene saiki dadi pacare anake. Akhirnya cung muga-muga dadi ate. Lah yang glada. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama yang sering ngopi ambaan ngebis, biasa kalau nang yoga nggih ngebis. Dibuatan bajinan nggih biasa. Ben roh donya. Ben apa? Donya. Ketemu wong nakal bolak-balik, ketemu mulete bolak-balik, ketemu wong saleh nggih bolak. Ini kula biasa mawon. Karena kula ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Ayo ra donya niki biasa mawon. Dicucup wong biasa, dipisah yo napa? Biasa. Nggih urip wis ngaten iki ape. Ya karena setelah dipikir itu benar pengen. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat, tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah dengan paringi hidayah. Beri waktu ya Allah untuk dia tuh mergo sing maksiat anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Mane tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita. Wong malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti menungso iku do maksiat, tenane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran kuwi ora apa. Tahun jare kuwi ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah salah. Tenan Gusti, manjer maksiat tenan. Lho mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei, tenan. Harut marut ku jajal. Jika nafsu diturunkan ning bumi. Ora coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Nek cerita kita itu. Ada harut marut langsung diperkosa. Jare pangeran, manusa nak apel zina, ngenteni kerayu setahun 2 tahun ku malah langsung. Saya lumayan menunggu saya tahu nimbang. Karena gue kayak nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjuk, betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewelah, godeng PKB dalam mantune PKB. Gedeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Ana kula mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau nek SD anak pusing lho. Kayak kiai-kiai kuwata, teng Rembang ya kuwata, piye gedeng Muhammadiyah. Lah anak iku ya pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Gedeng PKB ben anak pacaran kae. Soale nek kena keluarga itu hancur lebur. Tiang wis kena keluarga pengapes. Enggak bisa. Lan saiki biasa.
Dan ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku faqru ilaw. Sementing kabeh iku udrabika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki malam mengke ngombe